Nk'uko mubizi, buca hatangura igikorwa gikomeye mu buzima bw'igihugu c'imyiyamamazo bijanye n'amatora twimirije, kizobera mu ntara ya Gitega. Mw'ishirahamwe Parsem rero duhamagarira guhindura ingendo, twashatse kugira ico dushikiriza. Kubera iki? Hamaze kuba amatora menshi, twahaye akamo abanyepolitike, na cane cane abanyepolitike bari mu migambo, na cane cane umugambo uri ku butegetsi, kubera ugira ukwiza imyaka 20 urongoye igihugu. Imyaka 20 rero ni myinshi, ni myinshi ku buzima bw'igihugu. Burya naho tuvuga imyaka 20 ari bihinduka, biza kuba byahindutse. Tukaba rero tuvuga tuti bari bakwiye kwikubita agasha abantu abanyepolitike, bakaraba ubwo iyi myaka 20 kuva 2005 gushika uno munsi, ubwo gutera imbere nyene kw'igihugu twifuza ubwo kuba kwarabaye, kugira bashobore guhindura, afata ingendo nshasha. Ni ukuri ibyo turacesitako. Burya Abarundi kwama mu matora, kwama matora, bakeneye kubona ibihinduka mu buzima bwabo bwa misi yose, kuko amatora yategeza guha igihugu indongozi ziyemeje guhindura ibintu ku neza ya bose, ku neza ya bose, kuko nayo nyene ubwayo atwara uburyo, twara uburyo. Murazi ko hari igihe bahora bakata n'abantu canke bakabwira abantu ngo batere yava mu kigega ca leta, ugasanga ni uburyo. Ayo rero, igihe amatora yo kwamaba mugabo atakiriko kirakira, atakiriko kiraduga, nivyo biba binejereje. Nico gituma rero dufashe nk'imyaka 20 iheze tukarabira uno munsi, twagira dugire abarongoye mu mugambwe uri ku butegetsi bakubita agatima mpembero, kuko uravye ibibazo vyugarije uno munsi igihugu, hari ibicugariza igihugu womengo ni nka bimwe vya kiriya gihe, mbere ukamengo vyaraniyongereye. Ibi vy'amafaranga y'agaciro, ibyo kwinjiza ibintu bigoranye, ibiciro biduga kuri uru rugero, turaba na kiriya gihe, urabona yuko umengo ni ikibazo. Hanyuma uravye n'ingene ubukene bwaba bwaragabanutse, kuko kiriya gihe ubukene bwari estimé ku 67% ku Barundi, mbwa n'ubu urabona yuko mu biharuro vyagiye birashikizwa n'abahinga, urabona yuko bisa nuko atacahindutse kinini. Urumva rero ni ikibazo, kandi Abarundi bagumye biyongera kuva mu 2008, kuva mu 2005 gushika ubu bariyongereye. Harabaye urusaso mu 2008, Abarundi bakiri miliyoni 8 gutyo, mu 2005 ho bari munsi, mugabo ubu ni miliyoni 12 n'abarenga. Nibaza rero yuko nk'ubu réserve de change, aya mafaranga ari réserve de change, kiriya gihe yari akiri nko muri nk'amezi 3, mugabo dufise réserve de change yo kwinjiza ibintu mu gihugu ari munsi y'ukwezi. Hari ibikorwa remezo, ayo mabaraje yajeje murembwe yavugwa kiriya gihe, ugasanga dufise uno munsi bitarahera. Hari ikintu rero co gukosora, kandi ni nko kubibutsa bakubita agatima mpembero, barabe kabisa. Ama documents yarateguwe kuva kiriya gihe, za CSLP 1, CSLP 2 yo kurwanya ubukene, haraza za Vision 2025, tugeze muri Vision 2040, 2060. Kuko none ibyo bitabo vya mbere urabona ko ata kintu kinini vyahinduye. None bariyemeje gufata ingendo nshasha. Ngibaza rero yuko hageze yuko vya bindi vyo kuja mu matora canke vy'uko abantu bari ku butegetsi kugira bihereze inyungu zabo, hariko haragera kabisa ko vyohagarara, hariko haragera ko vyohagarara. Nakujya kuntu ubona Abarundi mu kwiyandikisha mu matora, ubona amengo yuko batavyihutira cane, hajya harimwo mu butumwa nibaza baravyumenya, ni ukugerageza kwitanga muri bo nyene kuja kwitoza kurongora, uza ku ndongozi zikomeye, mugabo wiyemeje ico twokwita nka sacrifice. Ahandi ho rero umwiyemezo uzotangura ejo ube, mugabo kaba karyo ko kuraba neza iyi myaka 20 yaciye, ko ni myinshi, ukaraba igihugu ageze, ama infrastructure kene byaba byaragenze n'ibindi. Ubutare par exemple, nkuko ubutare kuva kuri uno munsi butarasahiriza imyaka 20 après. Igisata c'ubutare kikigorana, tutaronka amayo madovize akwiye. Barakwiye kuraba neza, bakaraba hari ibintu biboshe kandi bategereza kubohora, ubundi biragoye. Akaru nk'akamo tubateye kugira abafata ingingo bashobore guhinduka, ko n'ahandi ho tuzosanga tuguma tuba amatora, abantu bati: "Nitwe turamukiwe natwe, nitwe turamukiwe, nitwe turamukiwe, nitwe turamukiwe, nitwe turamukiwe." Bizoshikahe?